Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maalesef menajer oynuyoruz. Arkadaşım sunucuma geldi. Ve en kristaliyle şuna benim burayı patlattı. Uğraştım. Bitti. Sadece ışıklandırma kaldı. Kitapları da yapacağım. Şu an çakmak ve çelik yani çakmak yapıp buraya yakmalıyım ve olmuyor. Maalesef dışarı çıkmalıyım, o yüzden şuradan hemen bir uyuyayım. Maalesef arkadaşlar onu ben de sevmiyorum. Bak ejderha kafamda gitmişti. Ve siz de arkadaşlar böyle videolar gelmesi için kanalımıza abone olup like edip bildirimleri sakın açmayı sakınlıkla unutmayın. Çünkü bunu yapınca ben çok seviniyorum ve çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Şunları hemen şu fırına koy. Şuradan hemen hava bir şey olmasın, ben alayım. Abi yandan ses geliyor. Bir şey olmaz arkadaşlar. Derdime getirin. Bir şey olmuştu. Azıcık bir şey var. Bir şeye bakıyorum. Şey ya. Bezimi yapmıştım. Onun bir keresine kayıt almıştım böyle. Acaba bir şey olur mu diye. Bir kayıt vardı. Onu açmıştım. Arası gelin. Da çıktı. Tamam dur. Şunu attım. Sonra gittim. Bazılarına neydi? Buna böyle uçmayı böyle basıyor normal. Arkadaşlar bakın. Bir kere bakın. Buna da basıp böyle iyi basmalısınız. Algılıyor o zaman. Belki sizinki öyle değildir de. Şimdi bazı telefonları da öyle. Ben telefonla oynuyorum, doğru söyleyeyim. Şimdi bana demir lazım. Demir bende var. En iyileri bende var. En güzelleri bende var. Bende var. Şimdi bak demir harcayasım yok benim pek. Çok uğraşıyorum çünkü mob farmı da yapasım geliyor. Şunu aç. Tamam. Şimdi bunu yerine şu kristallerden toplayacağım. O yüzden şöyle gaz yürü git, bak tek kurşunuma bakarsın. Tek okuma bakarsın. Normal oka da bakarsın. Elimdeki ayarının dırdına da bakarsın. Şöyle. Hadi. Hadi. Al sana ağzını hır. Yanmam. Ölmüyorum. Mal. Bu gerizekalı. Kendine hasar ver. Hasar alamıyorum ki. O kadar güçlü. Aldım mı şunu şekilde. Bir tane. Soru topluyorum zaten bunları ya. Toplayacağım diye. Bir end'de giriyorum. Abi göstereyim portalın yerini. Hayır. Şimdi oraya gittikten sonra 1000 tane eşyam var, orada gizli yerlerim var. Acaba oyun baklarıyla yani sürüm değiştirerek şey yapabilir miyim ya? Adı neydi? Oyun baklarıyla şey yapabilir miyim dedim. Çünkü eski sürümlerde end portalına eklediğinde yani end eklendiğinde şey vardı ya böyle. O end portal yağmur böyle mavi. İşte onlarla onu patlatabiliyordum, böyle eline gelebiliyordu. Ondan acaba yaralanabilir miyim diye düşündüm. Evet, bir sandım.
O kadar hızlı uçuyorum ki çanklar daha yüklenmiyor. Ve ben bunun sayesinde burada iyi XP varmış, toplayayım da zırhım yenilenir de tamir alanı var. Dikenler var ya bak. Dikenler biri 3. Normal bir değil. 3. O kadar zenginleştim ben. Çanklar yüklensin be ya. Da yok o kadar da zor ama. 1 milyar. Yanına bir de video izliyorum. Hoşuma gidiyor. Nedense açtığım bu site'de böyle hiç böyle şey olmuyor. Şey yok. Nasıl söyleyeyim. Netherite yok, hep şeyden buluyorum ben. Nether karelerinden bir sürü buldum. Biriktirdim de. Rahatım ben yani. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Arkalarım hiçbir şeyden olmaz. Dur. Buralarda da olabilir. Uzaklaştım base'den çünkü bayağı uzak. Gelmiş miyim lan ben buralara? Gelmiş olabilirim. Ama şu uçalım. Yok, gelmemişim. Tutlar mıyım bilmiyorum. Yok. Buraya gelmişim ben. Ben buralara gelmişim. Bette. Havai fişeklerim bette. Toplayacağım baya. Onun formunu yapacağım, bir sürü barut toplayacağım. Onunla yapacağım, bunu toplayacağım. Of. Creeper farmı da yapayım mı acaba diye düşünüyorum. Bak izleyeceğim. Yapacağım çünkü bana çok lazım. Arkadaşlar okullarınız nasıl geçiyor? Sonra söylemek istiyorum. Lan veremiyorsun değil mi sonra he? Veremiyorsun değil mi lan he? Adam elini o başaklı etmiyor. Onu ben söyleyecektim. Oh. Of bayağı toplarım. Tık. Adam elini o başaklı etmiyor. Ben söyle. İyi lan bunlar toplanıyor. İyi oluyor bunlar benim. Hem de XP kazanıyorum. Zırhıma da fayda oluyor baksana. Zırhımı yenileniyordu. Almayacağım zırhı giy. Tamam. Oh. Gel. Dur olmadı. Kalkanda olduğum için yavaşım. Uzak olmadı bak. Gel lan. Hatta millerini gör. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Okullarınızı cidden ben de merak ediyorum. Böyle arkadaşlarım da merak ediyor. Acaba tek bizimki mi kötü yoksa tek sizinki de mi kötü bilmiyorum. Ama sizinki iyidir. Ah bana bulaşma. Deri alayım. Ben ne alayım? Belki ben şey sayayım mı? Envantere gireyim envantere. Envantere bak gibi. Bir de bunu temizleyeceğim değil mi? Değil mi? Bakalım. Tamam dur biraz. Şuradan Nether portal. Nasıl yani? Dur. Ha bu eski kalkanımda rahat. Şu iyi. Şunu bayağı toplamışım. Şu kuartları at. Tamam şeylerim varmış benim. Şuradaki yere gideceğiz. Şuradaki bloklara bakın. Şuraya. Orada bir yer var. Ayarla tamam dur. Şimdi orayı bulabilir. Tam eşitlersen. Ben de nasıl alayım ben?
Kamil. Tamam. Buradan dümdüz yerdir. Arkadaşlar ben bazı bug'lar sayesinde yapıyorum. Bazı şeyleri böyle yasaklı şeyleri. Onları kusura bakmayın çünkü ama ona bakılırsa düz dünyada da oyunu bitirmek kolay aslında. Yani Java da kolay. Anam dur. Dur. Bak. Burada sandık var. Bu sandık yanmış. İşte bu be. İşte bu. Oğlum ben ne yiyeyim? Ne çıktı? 64 tane oldu. Dur. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şangur. Aldım. Obsidian lazım oluyor biliyorsunuz ki. Abi peki o obsidianlerle projem var mı bir tane? Evet. Var arkadaşlar. Yapacağım. Okula birisi gelmişti bizim yerden. Bizim köyden yani. Okula bir köy. Benim burada da bir köyüm var. Orada okuyayım dedim. Şimdi orada okuyordum. Tamam mı? Yine birisi geldi. Normal elmas kazma diye bakıyorum lan. Lavın içindeyken. Tamam. Neredeyim oğlum ben? Dur. Ayarları karıştırdım. Oğlum hadi. Oğlum ben neyim? Taş mıyım lan? Batıyorum. Diyeceksin burayı bulamazsın diye bana yerini göstermiş. Arkadaşlar siz böyle kötü bir mobility sıfır yaptınız mı? Biz yapacağız. Arkadaşlarla 2 kişiyle yapacağız. Siz de aşağıda kanalımıza abone olmayı, like atın, bildirimleri sakın ama sakın açmayı unutmayın. Abi PUBG videolarını aldı. Arkadaşlar hesabı bir düzenlemeye çalışıyorum. Direktlik binbaşı ünvanının şeyini de aldım. Ünvanı alacağım. 10 başındayım şu an. Binbaşı almak üzereyim az kaldı. Abi peki şehrinden oldu. Onu da yapacağız. İlk önce biz yani base'i halledelim dedim. Çünkü base'i biliyorsunuz ki arkadaşımız Mustafa diye birisi var. Mustafa. Delme var. Vur. Delme çok kötü bir şey. Hayır. Yayı kullanacağım. Delme çok kötü bir şey. Eğer zırh kullanıyorsanız zırhınızı ifade eder. Eğer bir de dikenler varsa. Kurtuldum. Zırhımın canı kaç. Bakacağım. Çıksana. İyi vurmuş. Eğer kaçtı sonra onun için hiç şey olmaz. Bak onun bir ablaları var tamam mı? Okula yeni gelen bir insan. Ablaları yok ablam onlarla oynama bizimle oyna böyle biz büyüyüz tabii 4. sınıfız. 6'lar 7'lerle oynuyor. Yok onlarla oynama sen onlarla oynayınca psikolojin bozuluyor. Sana ne lan çocuğu?
Çocuk bir oynayası var. Ha? Çocuğa karışamazsın. Sen çocuğun ablasısın ama çocuğun hayalleriyle oynayamazsın. Tamam mı? Eğer bu videoyu görürse o çocuğun şeyleriyle oynama. O çocuk kendisi yani eğleniyor mu eğleniyor. Psikoloji bozulmuyor mu bozulmuyor. O zaman bozulmuyor, sıkıntısı yok. Sıkıntı yok o zaman. Herhalde ben buraya geldim. Gelmişim herhalde. Gelmeliyim eğer ben buraya bir lootları. Bak. Bir girerim, iki de çıkamam. Yürü git. Alayım ben. Bak envanter. Beni. Hayır. Delmeli birisi var herhalde. Sivrisinek yürü git. Çok ayıp. Ne? Oh! Yürü git. Yürü git. Normalde en güçlü zırhı da yapacaktım. Bakkala. Çok iyi. Almamışım. Tamam alırım ben burayı. Evet, işte böyle yerlerden çıkartıyorum ben. Görüyor musunuz? Şimdi şöyle. Şunu al. Şalkır kutum nerede benim? Yapma bir kral. Alacağım mı şunun içinden? Kapat şurayı. Daldım. Çıktım. Envantere girdim. Şunu aldım. Yine banyo arıyorum. Aldım koymak için blok. Tamam. Bas. Tamam. Blok buraları kır. Yemin ederim salam. Aman abi. Tamam. Hazır mıyım? Dur. Kas. Koy. Bu değil. Uğraştım ama. Görmemiştim. Gözüme sokayım ben. Gözüme iyi. Ciddiyim bu arada sokayım. Şimdi koy. Aç dur. Kır. Aç. Çok önemli. Şimdi hemen şunları geliştireceğim. Doldu. Ver. Bir tane daha. Evini. Tamam. Aldım. Aç. İpleri al. Çok iyi. %100. Golden apple.
Gelin lan. Hayır hayır hayır. Şöyle aldım. Gel. Kaçma lan. Yolu kır. Al komiserim oraya bak. Şimdi gör git bak. Arkadaşlar ben bunu videoda açacağım ve siz bunu sabah göreceksiniz. Bu videoyu görürsünüz. Aldım. Aldım. Tamam. Tamam 4 dakikam var. Ve ölmemeliyim. Çünkü bura bir beyiz ve bu beyizi yağmalayar. Yağmalayacağım bu beyizi. Hayır unutuyordum. Unutuyordum. Siz belki biliyorsunuzdur abi almayı unuttun abi. Söylüyorsunuzdur ben görmedim pardon. Zaten neden koyamıyorum lan? Ha. Buraya büyük ihtimalle almamışım. Ha asanlık. Bakın. Piksel. Pikseli var orada. Piksel şu an nereden gözüküyor? Burası base'lerine gideceğiz. Gerçek base'lerine bura. Ana yer yani. Ana değil de. Yapılıyormuş. Biz yapılmadan önce çökmüşüz. Öyle düşün. Gerçekten diyelim gerçek olsaymış. Of! Çöpleri bulduk. Şunu makmaları alalım. Şunu. Tamam. Şimdi giyeceğim onu. Duvara 360. Hadi girdim. Giy. Korkuyorum yiyeyim. Ciddiyim bu arada korkuyorum. Ciddi korkuyorum. Nereden buraya? Gördüm. Bekle. Koydum. Bunları al. Yağmaladığımın işareti. Sana. Sıra sende kaçma. Kaçma lan. Tamam bitti. Ben. Gel. Bismillah. Çok iyi yukarı çık. Burada mı? Yok. Tamam. Az kaldı. Eminim. Şimdi bu bezleri ben çok yağmalamıştım biliyorsunuz benim ilk eski CD'mi. Orada çok buluyorduk. Şimdi buraya atlattık. Şura o 30. kata. Bayağı nether taşı toplamalıymışım. Ah! Okçu var. Okçu indir. Golden apple. Kır. Okçunun anasın. Arkadaşlar ben ortaya bir gidip geliyorum. Hemen burada görüşeceğim. Okçunun anasını dıt yapacağım. Arkadaşlar kaydı durdurmuşum. Yarım saattir. Yarım kalple büyülü elma ile kurtuldum. Öyle bir eşyalar çıktı görecektiniz. Yarım kalple bir kurtuldum tamam mı?
Az önce şuradan yemin ederim bakın. Şuradan bak piktim vurdu. Ben de geri savruldum. Orada neydi? Şu 4 dakikam bitmişti. Tamam. Bak ara sıra fake atacağım. Uğraşıyor ya. Özümden atayım. Şurada bir koduklarım ne oldu lan? Şimdi mi geliyorsunuz ha? Ne bunlar? Bebeler. Şuradan ben blok koyup çıkacağım ya. Bizim buralarda full şey oluyor. Düğün. Cumartesi ve cumartesi günler yani tatiller bir düğün geçiyor. Nedense. İyi. Herhalde insan kazandırmak için buraları. Öyle sanıyorum ben. Bulmuyordu pek insan yok mümkün. Burada evden çıkamıyor. Dışarı çıkan amca mı var? Arkadaşlar bu emeklerime karşılığında bir like alırsam çok ama çok ama çok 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 ama çok ama çok sevinirim. Evet çok sevinirim. Hem de ne kadar çok anlatamam. Boşsana. Hızlı yemek gibi. Şuradan bol bol blok toplamalıyım. Baya blok. Biraz da kuvars. Oğlum. Açtım yol. Bir daha açayım. Arkadaşlar böyle. Abi şehir videosuna bir daha gelecek arkadaşlar. Oraya yerimizi bayağı toparlayacağız. Oraya bir topraklayacağız. Taş şeyleri bir topraklayacağız. Ondan sonra oraya bir en son bununla karşılaştığımda deli olmuştum. Şunları harcayayım. Az kalmışken ben harcayıvereyim arkadaşlar. Kemik blokları selam. Bak bulaşma bak. Dayı. Arkadaşlar tatilleri geldik okullarınız sevinenler vardır, sevinmeyenler belki. Çoğunuz seviniyordur. Sevinin arkadaşlar. Siz de seviniz kadar bizi seviniyoruz. Şundan. Tabii ki bizim sınıfın en güçlüsü benim bana kimse ulaşamıyorlar. Ve bizim sınıfta Mehmet Ali diye birisi var arkadaşlar. Onunla oynayacaklar. Onun kuzeni gelecek tamam mı arkadaşlar? Oynayacak ne ya? Allah Allah. Ona bir kuzeni gelecek. Diyormuş onun taş ondan o da elini bir taş alıyormuş fırlatıyormuş cartta curtta. Ben küçük 5-10 yaşlarımdayken ben deliydim. Bana bulaşan neydi? 2 gün sonra yoktu. Ciddim bu arada. Liseleri dövüyordum ben. Abimi dövemiyordum. Abim beni bilir.
Oyun oynamıyorum PUBG Mobile biliyorsunuz. Oğlum benim ne zaman şeye gitti lan? Ateş olma. İşte oynuyorum. Tamam, adamlar bana bir bulaşıyor. Ben liseleri bir dövüyorum göreceksiniz. O zaman bizim yani, liseleri dövüyorum. O çocuk da ortaokulu dövüyormuş. Ben lise dövüyorum. Ama abartıyorum böyle diye hayır. Neymiş liseyi dövmüş. Daha 8 yaşındayım. Ben de 5 yaşımda dövüyorum kardeşim. Belki benden de güçlüleri vardır. Bilmiyorum. Belki benden böyle küçükleri de vardır. Güçlüler de vardır. Belki onun anıları daha iyidir benimkinin. Ama çocuk diyor ki yok. Ne olursa olsun Hulk da olsun olsun. Arkadaşlar bakın güçlü olmanın tek bak herkes güçlüdür. Bakın güçlünün tek amacı inanmaktır. Diğerleri doğuştan iri. O şey yaparım. Artık bu videonun başlığı şey olur. Nereye? Beyzi kurtarmak yerine hangi çocuğu vurdu bana? Sivrisinek sen yürü. Akşamın köründeyim zaten. Dün okula gideyim dedim. Çıldırdım. Gitmeseymişim ama bir maç yaptık arkadaşlar. Göreceksiniz. Bizim sınıfın bak sadece bir 4 kişilik. Sınıfın yarısı yani. Hepsi geldi tamam mı? Biz 4 kişiyiz. 5 kişi var. Yani toplam o kadar değil. Kızlar da var ama bütün sınıflarda neredeyse kızlar kadar erkekler var. Şimdi bak o kadar şey yapıyoruz. Böyle. O kadar böyle 1 vs 4 attık orada böyle. Bütün sınıfa karşı neredeyse ben, Bedran ve Mustafa ve Furkan 4 kişiyiz. Bak ona rağmen bak sınıfın en hızlısı ve en güçlüsü benim. Sınıfın benden daha iyiler yani benden çıldırmış halleri yani benimden daha acılı şeyler yaşayan ve daha kaba annelerde yaşayan arkadaşlarım da vardır. Onların özellikleri benden daha iyi yani ben maçta pek iyi değilim ama ben elime top gelsin yani beni alamazlar yani zor alırlar. Ben ondan yararlanıyorum hızlıca tık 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 bir hızlıyım ya. Sonra ben hızlısıyım. Onu da 3. sınıfta kaptım. Yok 4. sınıfın ilk dönemlerinde aldım. En hızlı olmayı. O zaman böyle biz de şeyiz böyle. Aygara gitmiş Keloğlan hani Keloğlan devleri var ya onun gibiyiz. De böyle iri iri. Aslında 4. sınıfın böyle iriyiz böyle. Tamam bak bizim sınıfta kızlar var tamam. Full bizim arkamızda oturuyor. Ha dur kötü şeyler yok. Tamam kötü şeyler yok öyle düşünmeyin. Şimdi bak onlar bak biz 3. sınıftan beri bizim arkamızda oturuyorlar. Dedim. Acaba onlarda diyorum bir terslik mi var? Aklım hep bizi gıcık ediyorlar. Mustafa ile düşünüyor. Mustafa bunlar bizi gıcık ediyor dedik. Onda sana bak sınıfın erkeklerini aldım tamam mı? Bir gıcık ettik. Bir gıcık ettik. Halledeceğiz. Matematik dersindeyiz. Ders böyle öğretmenler zili de çaldı. Böyle uğraşıyoruz. Bir güldüm göreceksiniz orada. İntikam neymiş? Gıcıklık. Ha? Ben buraya nasıl koydum? Dalgınlıkla. Şimdi nasıl olmak istemem. Şimdi biz böyle sınavı topladık ya. Erkekleri bir gıcık gittiğimizi düşün bak. Bak kızın 180 sayfalık yani bir 3-5 kitap kadar hani büyük defterler var ya çoklu defterler onlardan almış.
Onu göreceksin. Ne yaptığımı hiç sakınlıkla sormayın. Bak tam erkekleri iyi bilir. Erkekler iyi bilir. He? Piksel biraz bir tık biraz. Böyle şeyim. Ben psikopatım. Göreceksin. Öyle bir gıcık ettim ki bizim sınıfı. Bir kere bizim sınıf vs şey yapmıştık ben. Bizim sınıf beni hiç yıkamıyor. Yani sınıfın onunla en güçlüsüyüm. Çünkü bak kimse yıkamaya Bedر diye birisi vardı. Abanması yedi. Çocuk bir abanıyordu. Amele sümüğü gibi herkesi yapıştırabiliyordu. Çocuk o yıl tamam mı? O yıl ben ikinci sınıfta bir hataya girdim. Birinci sınıfta biraz utangaçım. Çünkü ilk başlamıştım. Böyle ikinci sınıfta bir yani herkesi bildiğim için herkesin bir özelliği vardı. Onları bildiğim için dur bunları böyle bunu şeyle böyle kazılacak. Abi bunları böyle kazacaksınız tamam mı? Bunu yaptığınız sayesinde kazın. Şunları şunları kazayım. Eksi 1 çıkıyor. Zırhı bir fullleyelim. Ne? Ha? Nasıl ne? Ne? Arkadaşlar. Bir dakika. Yemin ederim ben koymadım arkadaşlar. Yeminli. Oo, var mı? Var mı? Daha çok. Oğlum iki tane de. Oğlum şansa bak. Dur artımızda olabilir. Yok hiçbir yer yok. Şansa bak. Aa. Yanlış kazmayla aldım diye korktum bir anda. Ha doğru lan benim şanssızlığım yok vardı. Abi bak abi hile yapma. Diyenler vardır. Tamam kardeşim. Zaten ben hileci birisiyim. Sakınlık değil yapmam. Nedir et? Önüme gelen şey. Base yağmadıktan sonra benim olduklarım şey. Ben baya maden yapacağım. Ben baya maden yapmalıyım çünkü baya kömür tıkasım gördüm. Ama dibi çok değil çok. Şöyle yüzelim. Arkadaşlar ben şu karşıya varıp geleceğim. Neyse. Geldim. Yüze geldim. Baya uzun sürdü. Şimdi ben kendi portalımı yapacağım. O yüzden. İnşallah böyle yapıyorduk. Unutmuştum bayağı. Portalı bayağıdır yapmıyorum o yüzden. Dur. Gitmek istiyorum. Koordinatlarımı da artık evimin izlerim. Nerede çıkacağım ben de bilmiyorum. Hadi bismillah. Vardık. Baya uzağa gittik. Baya. İnşallah oyunun dışına çıkmamışızdır.
Çünkü olduğumuz yerden bayağı uzaktayız arkadaşlar. Video 40 dakika. Kesilmemiş haliydi. Bayağı kesilmemiş hali yanında. Neredeyim? Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya da şöyle yapacağım. Biliyorsunuz ki arkadaşım bana komut vermişti, bazı komutlar. Şimdi bunu kıralım. Eksi 500 mü? Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Nerede oğlum biz? Şimdi. Burası neresi? Jungle biyomü. Bir dakika. Oğlum burası neresi? Zaten Nether'a bir adam nasıl diyeyim? Şu yeşil blok ya. Yüklen lan sen de. Bu ne oğlum? Bakacağım. Abi hile derseniz deyin arkadaşlar. Ben bazı bir şey yapacağım. Bakın. Şöyle bir oda var, tamam mı? Odanın burasında böyle bir oda var. Bilmiyorum. Neden böyle? Videomuzun daha sonra geldik. Kanalımıza like atıp bildirim. Görüşürüz.